Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita seagi agi nadai utai ke nanggul aku. Nyadi ngambi kitai sama bela nemu. Kebuah aku ke nadai datai tiga hari tu peninga udah ga aku madah ba panggau pengingat tadi. Tang engka bisi bala ke ba Dian Linang Channel tu ke nadai nyenguk ngagai panggau pengingat ngambi sama bela nemu penanggul ke nuntung ba aku ke dua tiga hari tu ke nadai datai becherita nyadi utai ke kena aku ngerakam diri. Maya aku ke becherita beketu rusak meda jai nyadi danyung ku ngagai China nganti orang ke ngadu nya ari nya madah ka aku hari satu temu nyadi pagi hari satu nya dikira aku enti nya ulih temu pagi nya aku tengah hari ulih becherita tang bedau ga nyau lemai baru temu kemari. Nyadi temu nya kemari aku laban ke nyau lemai nadai hari aku. Becherita kita enda ulih ngenatai cherita nyadi nya tumu pagi tu. Nyadi pia mega kebuah aku nadai meri uhh jaku penerang tauka jaku padah maya utai nya ke datai nuntung aku kemari. Enggai nyadi ne aku madah laban nadai utai kena aku ngerikod iya. Enda ulih bejaku. Tau mulut ke kimut beketu aja ulih tang nyawa aku nadai pansut. Nya kebuah enggai nyadi enu aku madah semina aku ulih meda komen kita ke ba cherita aku nya nyadi ulih bisi meh aku malas iya. Iya ke peda aku. Tang aku enda ulih nerang kita ba jaku beketu. Aaa nya nyadi ke penanggul kemari utai ke kena aku ngerakam diri. Bisi rusak. Nyadi lemai mari meh iya ketemu pagi tu nya tumu aku ngenatai ke cherita ngagai kita. Ya arap kita udah nemu uhh penanggul ke nyadi ba aku ke dua tiga hari tu aku pen berasai lama enda becherita enda sabar mega ka ngenatai ke cherita ngagai kita. Uhh kati ku enggau. Penusah ke enda ulih diseliahka datai. Nyadi peninga au nyu pulai ngagai cherita nyadi penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 11. Au nyadi tusun ke 10 cherita Gisang deleka ka aku. Nangka Gisang ke udah bekau indu ke ditanya ke iya suba Melaya deh anak Neging enggau Sunta kenu ko mati laban remaung iya nya lalu ka bebalas ke pemati nya ambih menua endur Gisang tu. Sema jako iya ka mulai kediri kada nemu jalai mulai kediri ngagai rumah ngagai menua sida empu agi diatu. Laban tu nyu udah kalu jauh tepejuh, iya majak ke pejalai ni ku iya aja. Tang taja pia mayuh rumah bansa kitai ke enggau iya betemu ne, iya betanya. Nyadi sekali tu iya udah bisi nemu kuing kini ke tunga ngiga munsuh iya meh orang ke munuh Malaya. Laban udah ke betemu enggau bala ke ba tuai rumah Kachung kenu ko. Orang dia ke becherita enggau iya laban orang ke ba rumah Kachung nya bisi mega mati dibunuh remaung kenu ko nya. Nyadi ari nya iya betanya orang dia madah ba Bukit Mangkuk bisi temu orang lubang remaung laban ketegal aki ini sida suba ke nemu tai pekenya tang nadai siko mensia ke berani kin kenu ko. Nyadi Gisang tu tadi nyau udah ka datai amat iya ba Bukit Mangkuk nya. Nadai entu lama da tang nya maya iya ke meleka ari endur nyu semak amat nyu udah dua iti penguji. Sekali ribut ke besai amat tengachau tinduk buntau meh iya. Ya, enti kitai enggai angkat enggai mindah ari nya laban ribut ke nya takut. Agi ke udah buntau tai iya angkat. Nyadi penguji kedua kenu ko maya ke ngangkat kediri punggu. Ingat kita kemari? Em. Nya nama deh. Udah mengelebus ari punggu nya iya majak ke pejalai diri empu. Endang munyi ko orang ke betemu iya dalam mimpi enda tau enda bejaga bejimat belama. Laban ko indu nya mayuh nal orang ke dasuh raga dasuh raja remaung nya nyaga iya sepemanjai jalai nuju ngagai rumah remaung. Amat. Nyadi punggu ke labuh ninggang nya pan ukai punggu ngapa endang punggu utai ke digaga orang enti jai nasib sigi mati tinggal. Nyadi pia mega ribut ke datai nya ukai te ribut sengapa endang sigi antu ribut nya ngachau iya. Tang iya enda ulih diterebai ke ribut nya kayu ke mimit sebelah nya ambih betumbang patah puput ke ribut. Enti ulih enda datai dia iya nya laban nemu agi tinduk selepak banding. Nyadi kenu ko iya pelalu bejalai. Tang majak mih ke pejalai diri empu. Sekali meh lebuh maya iya ke bejalai kenu ko cherita. Dia mia nya tadi tak meda mayuh amat nyemetak ingat ba kaki iya. Nemu ti nyemetak kita? Nyemetak tu Iya nya ukai baka lintah, tang meh pengawa nyemetak tu sama enggau pengawa lintah bela bepakai ke darah. Kenu ko nya. Nyadi nyemetak nya tadi tai inggap sebelah kaki sebelah betih. Apu chelum betih iya. Kenu ko. Nyadi pia mega enggai nyadi endur tarit iya lekat amat nyemetak nya. Kenu ko nya, enda nemu bekeni ku iya ka muai nya. Kenu ko maya nya, laban nyemetak nya mayuh deh. Nyadi iya ngumbai nya nyemetak endang sigi menua nya mayuh nyemetak meh. Enda nadai iya ngira nyangka nya utai bukai utai ke jai deh. Nyadi iya puah ngulih nyemetak tang tarit nyemetak nya enda asai narit nyemetak bukai ngelama tu. Tak lekat, pedih amat dulih ke. Iya ga nyau besai-besai nya. Nyemetak enta dek kemakai iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya bendar indai ngulih darah iya pan nyau mayuh meh udah dempa nyemetak enta dek. Nyau ke puas-puas iya ke berunding ka bekeni ka muai nyemetak nya. Tak purus lekat amat ga nya kenu ko nya tak nadai runding bukai. Agi meh spek pia deh ko. Gisang tadi. Iya enda nemu nya utai nya ulih enggau enda iya. Dia meh gisang tadi tak manching kaki iya nya. Iya sebelah betih iya deh enggau ai kemi. Kenu ko cherita. Peda meh nyemetak nya lalu tebeleka ne enggai laban ai kemi. Uhh ati nyemetak kitai ke ngelama tu dini nemu enggai labai kemi. Enda iya lalu tebeleka deh semakau baru iya amat ka tebeleka ati runzut enggau semakau. Tang kelia iya enda enda ngunzut enggau semakau panjing ai kemi. Naka pemayuh nyu ka lemi tulang mabuk engka darah nyu udah kalu mayuh laban nyemetak enta deh. Nyemetak nya endang sigi ukai nyemetak ngapa endang sigi nyemetak sigi penyaga orang ke ka nuju ngagai endur maung nya. Enti iya ukai orang ke ditulung orang panggau enti ukai orang ke ditulung kumang deh mati iya laban nyemetak tu ambih darah tang bai nasib iya ai kemi tau bisa amat. Uhh iya pa enda terunding ke nya tang nguji aja nya tang utai nya amat ulih tingkil depanjing ai kemi. Nyadi depajak ke iya bejalai ari endur nya. Kenu ko cherita. Sekali meh enda entu jauh ga udah ninggal ke endur nya tadi. Dia mia kenu ko tak meda ular deh, ular sawa. Besai ular sawa tak melintang ba jalai ke ka tuju iya ngagai endur lubang remaung kin tau melintang dia. Nyadi kenu ko cherita iya lalu ngelaung laban iya enggai enggai munuh ular nya sawa nya kenu ko ngelaung gisang tadi. Iya meh gisang nya ngelaung jauh kin peda nikal kia ga pala ular nya nikal ngagai iya. Ngelaung baru ga iya. Iya enda ka munuh nya deh. Iya mengelaung baru pala ular iya nika nikal ngagai iya kiak baru. Apu. Salah ular tu. Tak ngemai bebunuh meh ular tu. Pia deh ko Gisang tadi. Laban Gisang sigi enda ka mantap tauka numbuk ular enggau sangguh. Dia meh Gisang tadi kenu ko cherita. Lalu ngulung semakau iya. Nginsap bisi insap iya. Tang nyemetak tadi iya enda ngena nya neh. Tang gulung iya semakau iya tadi deh. Kira ke chukup enda ngena laja. Bisi gisang tu bisi laja bisi ipuh dia. Ni ke nadai tang iya enda nemu bekeni ku iya tau bisi penemu. Tang gulung iya semakau tadi kira mesai tunjuk chukup mesai leka sumpit nya. Dia mebenung ular sawa nya kenu ko cherita. Nunga mua ngagai iya, lalu serinting ngagai lubang idung sawa nya. Besai sawa nya. Semakau tadi, leka semakau sumpit ke iya, guluk semakau ke digulung te. Lalu kesuh ke ngagai lubang idung sawa nya sumpit kin ne. Peda betul amat tama lubang idung sawa nya meh orang ke sigi bisi orang nulung. Mit baka nya pe lubang idung ulih meh selinting enggau sumpit. Peda sawa nya kenu ko cherita nyau bepeling ah ngetat ke nya tadi. Enda lama sawa nya lalu unjur neh mabuk dia laban semakau nya. Unjur sawa nya tadi kenu ko cherita tenda engkebut agi. Meda nya tenda engkebut dia meh Gisang tadi ngambi sigi da gulung semakau tadi deh lalu deh segul ke ngagai lubang idung sawa mek sepiak nyu dua dua igi lubang idung sawa nya sumat laban semakau tadi. Sawa nya nadai enda dibunuh iya uhh lalu geju geju dia kenu ko nadai nadai daya agi laban semakau nyadi udah nya Gisang lalu bejalai baru empai datai ba. Lubang Remawang din nya. Kenu ko nya, tan pajak ke Gisang meh bejalai nuju ngagai Lubang Remawang kin. Nyadi kenu ko cherita, sekali meh maya iya ke datai ba mua lubang nya, utai dia tampak peda iya tak tawas magang utai ke ba lubang nya nyadi. Tu melubang iya. Pia deka Gisang. Gisang perlu bejalai perlu belubang. Meda utai tak tampak. Mung utai baka kitai ke tu baru tama lubang. Kira bisi enti iya kitai ke maya hari tu bejalai ke nadai entu lama endar. Enti kitai diatu nyukat kira bisi seminit dua minit pia ini udah iya tama ngagai lubang nya. Nya baru iya meda utai tak petang nadai utai dipeda agi. Dalam iya, tai iya enda takut laban iya kenu ko endang sigi ngiga munsuh enggau bebunuh nya. Nyadi pia mega maya iya ke tama ngagai lubang utai ke petang kin, jari iya ma ke kiba endang sigi megai sangkuh nya. Jari ma ke kanan kenu ko Duko nya endang sigi semampai debiau-biau ke kin kitu ba utai ke petang nya. Kenu ko laban takut ke bisi utai ke ngempang ba jalai deh ba utai ke petang nya. Nyadi te enda lama agi bejalai mansa utai ke petang udah nya baru mansa utai tampak baru nya. Aa tau bisi petang bisi tampak. Nyadi nya baru iya senang bejalai meda utai tak tampak baru. Tang maya utai ke petang nya nadai ke utai ngachau dia. Nya penguji. Bala aki ini sida tuai rumah Kachung suba ke datai kia udah nguji ka masuk kia. Sida nya enda ulih datai din meda utai petang sida nikal. Penguji nya sampai kitai enda nakal sigi engka nya aja. Nyadi kenu ko Gisang tu laban ati iya sigi mutus nyadi enda lama nengah utai ke petang lalu datai ba utai ke tampak baru. Iya lalu majak ke pejalai iya. Nyadi ita pejalai meh Gisang nya tadi. Lubang Remaung nya kenu ko cherita. Nyau baka kitai ke nengah sungai, iya nengah lubang nya. Bisi ai, bisi kerangan macham utai ke ba jalai lubang. Bisi pun kayu tumbuh dalam nyin. Nya peda kita. Penyelai utai ke dalam lubang ti nitih ke nadai pun kayu dini ukai nya bisi nama ti ke din. Tang tu bisi kenu ko ba cherita tu. Ha Gisang lalu majak ke pejalai iya. Tak enda lama udah nya kenu ku cherita dia begisang te tak diserang bala kusing. Mayuh mayuh kusing dalam lubang nya kenu ku cherita tak nyerang nya nyau betipas aja meh tudah gisang laban kusing nya kenu ko iya ke ngigit ke ngetup ngetup iya ingap sebelah pending naka meh nya tang laban gisang tu ke liat ih. Tubuh iya orang kering kebal ku nya deh enda ulih diketup kusing nya nemu kita kusing. Nyau ka baka entamai ai ukai baka nyau ka baka ii kusing tu besai agi ari sinap. Tai iya anak sigi bansa orang nya iya. Bansa sida sinap. Nyadi iya besai agi baka sida entawai uhh kurang lebih ke nya mayuh nama utai nya deh. Kenu ko nyadi nya utai ke nyerang dalam lubang batu din. Nya lubang remaung meh nya. Nya nama deh nyuk deh tipas iya ketepak aja meh iya ke kena tipas iya. Nyadi utai nya pan nadai ga bangat lama nyung lebus ari endur nya utai nya pan nadai agi. Da kita utai ke ngachau gisang ba rantau jalai lebuh maya ke ka ngenatai kediri ngagai endur remaung nya. Kenu ko cherita tang gisang lalu empai tepeda dini endur rumah remaung nya. Tau utai ke ditengah iya nya tadi nya udah nyelai amat. Nyadi gisang tu majak ke pejalai iya. Jauh pejalai nya. Ukai tak dia aja. Enti nitih ke utai tama ngagai lubang batu nya deh. Enda jauh. Tang nya nyu rembus ngagai siti menua. Nyu ukai utai lubang batu agi utai ke dipeda. Gisang nya siti menua nya din. Kenu ko nya nyadi gisang lalu majak ke pejalai iya. Nyadi enda lama udah nya, nya baru gisang tekenyit. Meda pendai orang. Nyadi ba pendai nya dipeda iya chukup manah ikan kapa pia sebelah pendai nya. Ukai ikan sengapa nya. Endang ikan semah. Uhh kenu ko. Nyu tebintau aja uhh ke mesai-mesai lengan nya. Ba pendai dia gisang lalu tekenyit apu. Pia ku Gisang, amat pama penai orang tu, ikan endang chukup mayuh. Pia deh ku Gisang. Nyadi kenu ku cherita, ikan macam-macam ikan meh bisi dia. Malik Gisang ngagai pantai, dia meh Gisang meda tak macam-macam buah, pun buah ke, ke bisi ngelingi penai nya dia. Tak bisi magang-magang buah sibau ke mansau miru-iru tak ripu amat. Kenu ko. Nyadi ukai tak buah sibau aja macam utai bukai buah bukai endang bisi belama-lama dia. Nyadi gisang maya ke ngenatai kediri nama ke empu kia tadi ba luar ukai musim buah nya. Tang maya ke datai dia, nya iya meda buah dia sigi enda putus. Endang semampai bisi belama-lama nya. Nyadi kenu ku cherita. Nya meh buah ke debai remaung detan iya nyadi ke tajuk iya. Enti maya iya ka ngiga orang sigi pating sibau dia, pating buah ke dia ke debai iya nya. Laban ngesida dia nadai musim tak bisi belama-lama. Ngeremung dia. Nyadi pia mega ikan tadi enti ngemai endang ikan ke ba sungai nya debai iya kena iya ngetan nyadi ke tajuk iya. Pia deh ko cherita kelia. Nya dia nadai ke nadai ikan buah nyadi kenu ko maya nya dia meh gisang lalu malik ke atas gin agi. Dia iya meda rumah orang siti. Umas iya pemanjai rumah orang nya. Betul amat maya gisang ke ba pendai orang nadai bisi mani. Kenu ko. Laban angka nya umbah sia hari. Nyadi maya nya gisang lalu bejalai niki ngagai rumah orang nya. Laban gisang enda nemu enda nemu sapa ke ngempu rumah kada netu rumah Remaung pia deh ko iya. Tang enda patut laban meda rumah nya manah ga rumah nya. Kenu ko. Maya gisang ke niki entadi tak enda mukai-mukai dia mia tepeda ke siku indu umbas iya ga gamal nya. Pemanah gamal nya kurang lebih enggau gamal Malaya iya ke ka iya ke ditanya ke bini iya suba. Eh gisang lalu tekenyit meda gamal nya tak baka gamal Malaya. Ya. Ingat kita Malaya ka jadi enggau iya nya. Ha ke baka nya gamal indu nya dipeda gisang kenu ko ari nya iya tadi tekenyit. Nyadi indu nya pen ka nyauk tadi meda gisang. Apo dik gisang pia deh ko. Indu nya tadi nemu nama iya. Ngasuh iya balat alit agi ati. Udah ga sebaka enggau gamal Malaya, nemu nama iya. Au nganti aku nyawa ke genuk aku tu dulu gisang. Legi sertai aku deh niki. Anang deh niki kediri. Pia deh ko. Indu nya bejaku enggau gisang. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita gisang perlu nganti indu nya. Nyadi nama deh iya meh udah tembu nyawa seduai lalu bentudi. Nyadi kenu ko cherita iya sepemanjai jalai nya iya ke hari nyawa nya tadi ngenatai ke empu da rumah indu nya bisi ngajar iya dik ne tau niki kediri enti ne enda sertai aku dibunuh orang ne iya pama kami serumah tu mangah magang pia deh ko indu nya tadi nyadi nama deh iya perlu nitih ke indu nya. Enggai amat enda dasuh inu kediri. Nyadi kenu ko maya nya, orang ke setak ulu setak ili meda indu nya tak bisi ngemai orang laki siku niki ke rumah enda munyi orang laban orang enda berani ngerara anti utai debai indu nya. Tang enti iya orang bukai sigi udah laban sida nya. Nyadi orang ke setak ulu setak ili tak bela merening pia magang. Gisang berati ke orang dia tang amat kering-kering memagang peda iya. Iya ke laki. Tau besai-besai rangkal iya. Depeda gisang nya. Ya. Nyadi kenu ko cherita indu nya tadi lalu ngemai gisang tama ke bilik enda ngasuh iya deruai dulu kenu ko. Laban nganti iya ketemu ngintu utai ke dempa seduai din udah makai uhh endur seduai ka berandau da bilik din. Kenu ko cherita. Nyadi maya gisang ke ngemai debai indu nya ke bilik kenu ko nyadi indu nya lalu berapi semua panduk ke lauk nyadi macam utai kerandau seduai iya. Iya nya tadi lalu nanya ke nama indu nya. Indu nya laban ke udah nemu nama iya dia meh indu nya madah kediri Dayang Lanji. Nama indu nya Dayang Lanji kenu ko. Nyadi Gisang lalu nanya, iya sapa enggau dek ditu deh Dayang Lanji? Nama dek kediri aja? Pia dek ko. Gisang nanya, enda. Bisi menyadi aku. Nyadi apai enggau indai aku udah nadai. Pia dek ko Dayang Lanji nya tadi. Nih sapa menyadi nya dini iya. Ih menyadi aku nya tusah disebut tusah digiga laban endang sigi selalu bejalai belama-lama. Jarang enda da rumah. Nya meh kereja iya tak bejalai kin kitu kin kitu. Pia deh ko Dayang Lanji. Nih sapa nama menyadi deh nya deh. Pia deh ko. Gisang nanya Dayang Lanji tadi. Eh, ko kami serumah tu ngangau ke nama iya nya Raja Bukit laban ke ari mit apai enggau indai ku suba endang sigi nyebut iya nya Raja Bukit. Pia deh ko Dayang Lanji bejako enggau Gisang. Pu manah amat nama iya nya. Pia deh ko Gisang. Nya meh utai ke diberi sida apai indai suba nama iya. Pia deh ko Dayang Lanji. Ni ni maya iya ke bisi ditu deh. Enda aku nemu. Laban iya selalu iya bejalai dua tiga hari bisi datai. Bekenya belama-lama menyadi ku nya tak enggai jenuh. Pia deh ko Dayang Lanji bejaku enggau Gisang. Nyadi nama utai ke pejalai iya, nama utai ke selalu dibai iya enti iya pulai bejalai deh. Pia deh ko Gisang nanya Dayang Lanji tadi. Kenu ku cherita, Dayang Lanyi lalu nunjuk utai ke ulih iya. Dia megisang lalu merening ngagai utai ke ditunjuk ke Dayang Lanyi. Iya meda pala kitai mensia. Chukup mayuh udah ulih iya dia. Nyadi utai ke ngasuh kitai nyelai, ngasuh ati gisang tu alit amat. Pala utai ke ulih. Raja bukit nya ngelama tu enda nemu malik deh. Tak agi bekenya belama-lama. Ari nya Gisang lalu tepeda ke pala Melaya bisi dia. Nyadi kenu ku cherita Gisang lalu beteritik ai mata meda utai ke ulih iya. Nyadi utai nya tadi endang nengkah dek kait ke ba penatai seduai ke ba ruai tadi nya utai ke tunjuk ke Dayang Lanji nya. Nyadi maya seduai datai tadi Gisang enda tepeda ke nya laban Gisang enda malik kiba kanan. Tedebai Dayang Lanji tama ke bilik aja kin. Nyadi lebuh maya ke nanya utai ke selalu ulih nya baru iya nunjuk nya keruai ke iya. Iya meda pala ke digantung Raja Bukit nya enda chukup mayuh. Nyadi apu tu meh orang ke munuh Melaya. Pia deh ku ati Gisang din. Hah. Iya lalu ka berunding nanya. Menyadi Raja Bukit nya tadi deh Dayang Lanji. Nyadi ni pemesai menyadi de nya pengering menyadi de nya. Pia deh ko Gisang ga nanya eee enti dek bisi meda apai tuai orang ke duduk ba setak nyin tadi maya tua ke niki nya. Jauh ai besai ari nya deh. Ari apai tuai orang ke besai enda nya. Pia deh ko Dayang Lanji, eh nadai aku meda orang tadi laban aku enda malik kulu kili enda malik kiba kanan. Laban dek ngasuh aku te nitih ke dek aja nya aku enda meda. Oh pia enti dek enda meda nya. Ngai ga nyadi aku madah ke dek besai menyadi aku nya kering. Kami ke ba menua tu disebut ke Raja Bukit jarang kena nemu. Nyadi enti iya bejaku orang bukai nadai ulih nyaut. Enda entu berani nyaut jaku iya. Pia deh ko Dayang Lanji bejaku enggau Gisang. Au pia. Au nangi magang takut magang sida ke menyadi de nya amat pama menyadi de nya. Pia deh ko Gisang bejaku enggau Dayang Lanji. Nyadi kenu ku cherita udah seduai makai lemai nya dia meh Gisang lalu madah ke empu ka pansut keruai au udah makai tau meh pansut keruai legi ku ngambi ke utai kena ngali kediri pia deh ko Dayang Lanyi enda ga Dayang Lanyi nya ngemai tinduk da bilik neh. Nyadi utai ke dicherita ke Dayang Lanyi nya mas ba menyadi iya Raja Bukit nya madah ke menyadi iya nya kebal enda ulih bunuh macam utai cherita ke nadai orang ulih ngelaban iya enti enda duko iya empu sigi enda tebunuh ke Raja Bukit nya. Nya kebuah orang ditu nangi magang nadai siko berani ngelaban iya. Laban iya nya enti belaya enggau orang enda nemu ke dini-dini endur endang sigi dibunuh iya magang. Nadai orang ulih ngelaban iya laban iya sigi enggai telih enti dipantap enggau duko orang bukai. Pia deh ko Dayang Lanji becherita enggau enggau Gisang tadi. Nyadi kenu ko cherita kitai bela nemu duko Gisang tu suba. Nyadi duko iya nya duko munsuh ke bisi dibun Gisang tu suba. Ingat kita maya sida iya ke. Au bisi maya gisang tu ke ngemai ilang munsuh suba deh. Au nya ke kena gisang tu. Nyadi kenu ko iya berati ke duko nya dikena iya ngelama tu amat nadai nentu tan utai. Tang enti nitih ke utai ke disebut Dayang Lanji iya sigi enda telaban ke. Orang ke benama Raja Bukit ngena duko nya enda patut menyadi inya buka bula pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita iya nya berunding bekeni meh aku tu ngelaban nya. Enti nya tak datai mati meh aku tu. Pia deh ko runding Gisang nya. Nyadi kenu ko cherita iya meh udah chukup maya ka ninduk kediri indu menyadi Raja Bukit lalu ngambi utai kena Gisang nya ninduk kediri. Bisi pua ga sida tu. Angka nya pua kumbu enda nemu dini sida tu bulih. Nya antu kati ku enda. Nama nadai utai ke nadai udah pamai antu ne pia kita. Au. Nyadi nama deh. Kenu ko maya iya ke ninduk kediri deruai nya, orang ke setak ulu setak ili. Enti ukai debai Dayang Lanyi nya temuai ke datai kia sigi udah dibunuh orang ke ari setak ulu setak ili laban sida nya enggai ditiki orang bukai ba rumah nya. Tang kati ku enggau sida iya takut ke Raja Bukit laban nya debai menyadi Raja Bukit nya kebuah sida enggai munuh nya kenu ko nyadi. Tak kisik-kisik ke nya aja meh sida iya. Tang meh maya nya sida iya sigi enggai nyau ari ruai. Takut ke nya tak bisi ngereja pengawa enda manah ari nya lalu besaup sida iya pia. Agi ga sida iya nangi Raja Bukit diatu nadai dia. Angka baru udah nurun. Iya dua tiga hari baru iya bisi mulai kediri. Iya pia ku jaku Dayang Lanji madah ngagai Gisang tadi. Nyadi nama deh Gisang chukup maya lalu gali ngunjur kediri. Nyadi duko iya nya tadi sigi enda nyau ari iya. Udah disintak duko Gisang nya. Tang meh duko iya nya dibap enggau puak. Engkah iya atas dada iya ke tinduk deh. Enda iya engkah nya tisi enda atas dada enda besedia amat amat laban iya nemu nya ukai menua kitai Iban. Nya enda sigi menua munsuh. Iya ngira enti Raja Bukit nya datai sigi ngelaban iya ari nya iya nemu taja pia nemu duko nya enda tebunuh ke Raja Bukit tang iya besedia ari ke nadai. Pia deh ko nyadi duko nya nengkah atas dada iya enda tinduk iya nganti enggai siku datai ngenyit. Nyadi Gisang nganti penatai Raja Bukit nya datai dia enda tinduk jam kitai madah ka aku umbas tinduk kitai ku iya. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 11 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 12 dinga kitai baru uhh pegila nyadi aku minta kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat minta kita besaup besukung kitai ngambika bisi nyadi ke peransang ku becherita kita. Ti nadai penanggul aku enda sigi datai belama. Pama aku nadai datai anang nanya kita aku sigi enda mudah enda datai enti nadai penanggul. Pama enda datai sigi bisi penanggul. Tang enti penanggul nya ulih kena aku madah kita aku sigi madah. Tang enti baka kemari aku enggai nyadi madah au. Nyadi nya aja sekali tu arap kita mujur semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.